Siemanko, lecimy dzisiaj do fabryki Sail zobaczyć, jak budowane są obrabiarki przemysłowe. Hobbyści będą mieli niesamowitą okazję podpatrzeć różne rozwiązania technologiczne, a przyszli nabywcy będą mieli okazję zobaczyć, jak te maszyny są skonstruowane. Wątek Chin oczywiście będzie się przewijał w filmie, ale myślę, że zrobimy sobie o tym osobnego live'a. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. A ja jeszcze zabiorę Was w kolejnym odcinku do fabryki BMC, gdzie produkowane są maszyny do odlewów ciśnieniowych oraz odwiedzimy działającą odlewnię. Spakujmy nasz skromny bagaż i ruszajmy w drogę. Punkt zborny mamy w Berlinie, stamtąd lecimy pierwszym samolotem do Pekinu. Lot trwał bodajże 9 godzin, więc dosyć długo, ale potem mieliśmy chwilę relaksu, odpoczynku, oczekując na przesiadkę z Pekinu do Hangzhou. Na szczęście kolejny lot był już dosyć krótki, chociaż celnicy się patrzyli na nas niezbyt przyjaźnie, ale udało się, idziemy na spotkanie z kierowcą, który zawiezie nas do Ningbo. Jeśli zastanawiacie się, gdzie dokładnie trafiła ekipa Virocastu, tutaj rzut oka na mapę. Kawał drogi żeśmy przebili, ale było warto, już pierwsze wrażenia są naprawdę mega. Bardzo rozwinięty kraj, wszędzie widać kolejne budowy, powstają nowe budynki mieszkalne, wieżowce. Jak widać, przemieszane jest to też z tradycyjnym budownictwem, a tutaj już widok z hotelu. Później pokażę Wam jeszcze, jakie wrażenie robi to w nocy. Na miejsce przybyliśmy niestety pod wieczór, więc szybko zostawiam sprzęty i idziemy jeszcze na miasto zobaczyć, jak wyglądają Chiny. Choć jesteśmy tam późną jesienią, jak widać pogoda sprzyja, jest bardzo ciepło, około 23 stopnie, a że Chiny są bardzo bezpieczne, to bardzo miło spaceruje się i jest dużo otwartych lokali, tak więc można zjeść naprawdę bardzo pyszne chińskie jedzenie. O tym, jaka to była fantastyczna podróż, mógłbym opowiadać Wam jeszcze godzinami, ale niestety trzeba jechać do fabryki, bo przecież czekacie na to, żeby zobaczyć, jak budowane są te obrabiarki. Po przepysznym śniadaniu w hotelu czeka nas kilkudziesięciominutowa podróż, gdzie obserwujemy, jak ten kraj się zmienia i rozwija. Widzimy zarówno tereny rolne, jak również i wielkie aglomeracje miejskie. Mi osobiście rzuca się w oczy, jakie oni tam mają fury. Oprócz oczywiście swoich chińskich samochodów o futurystycznych kształtach, jest również pełno europejskich i to wysokiej klasy Audi czy na przykład Mercedesów. Mocno kontrastują z tym te małe skuterki, które można spotkać dosłownie wszędzie. My w międzyczasie dotarliśmy na tereny przemysłowe. Tutaj mieści się hala, gdzie produkowane są obrabiarki Sail i tutaj zjechali się ludzie z całego świata, żeby ten proces produkcji zobaczyć. Poznajmy zatem konstrukcję tych obrabiarek. Głównym elementem każdej obrabiarki jest jej korpus. Od niego zależy, jak nasza maszyna będzie sztywna i dokładna. Z poprzedniego odcinka wiecie, że korpusy do tych maszyn wykonuje Schneeberger i nie są one żeliwne, tak jak w starych maszynach, tylko są robione z odlewów mineralnych, czyli odpowiednie kruszywo i żywica. Gdy już zwiążą w formie, tworzą korpus o bardzo dobrych właściwościach tłumiących drgania, a także bardzo stabilny temperaturowo. Dobra wiadomość jest taka, że nawet hobbyści powinni sobie poradzić z odlaniem takiego korpusu. I kiedyś na kanale nawet pokazałem, jak dobierać proporcje i przygotować składniki na takie zalewanie. Niestety tym razem nie udało pojechać się do fabryki, gdzie robią te odlewy. Na miejscu mieliśmy jedynie przedstawiciela, ale przywiózł on bardzo fajne rekwizyty. Pierwszym z nich są inserty, specjalne kołki z gwintem. Mają chropowatą powierzchnię, żeby żywica dobrze się z nimi połączyła, a dzięki precyzyjnemu pozycjonowaniu tych insertów w formie, to potem gotowy odlew już nie wymaga owiercania, gwintowania, a nawet jeżeli jest taka potrzeba, to mogą być w środku w odlewie pozalewane już różnego rodzaju instalacje, ponieważ nie ma tutaj wysokiej temperatury jak przy odlewach z żeliwa. Kolejny problem, który jest bardzo sprytnie rozwiązany, to obróbka wszelkich powierzchni.
bo gdy przyjrzymy się tym odlewom, widać, że powierzchnie pod prowadnice, pod jakieś inne elementy są obrabiane. I żeby niepotrzebnie nie frezować tych kamieni, no to jest wylewana cienka warstwa samej żywicy, co możecie zobaczyć na tym przekroju, dzięki czemu obróbka mechaniczna odlewów jest bardzo przyjemna. Kolejnym etapem jest montaż krzyżaka XY oraz bloku osi Z. To już są odlewy żeliwne. Przychodzą do firmy jako gotowy obrobiony element, pozostaje więc zamontować do nich podzespoły techniki liniowej. Czyli są to oczywiście wózki, szyny, a także śruby pociągowe. Sail w tym wypadku postawił na jednego z bardziej znanych producentów, czyli THK, i do mniejszych modeli, jak X5 czy X7, poszły prowadnice kuleczkowe, do większego modelu X9 i kolejnych idą już prowadnice wałeczkowe. Oczywiście oba te typy to prowadnice toczne, z tą różnicą, że prowadnice wałeczkowe mogą przenosić dużo wyższe obciążenia kosztem prędkości posuwów. Widać to również po sposobie mocowania takiej prowadnicy. Zwróćcie uwagę, że te prowadnice kuleczkowe mają rzadziej otwory mocujące i są dociśnięte po prostu wałeczkami za pomocą stożkowego łba śruby. A prowadnice wałeczkowe są bardzo gęsto przykręcone. Również kliny, które dociskają prowadnicę do bazy, są jeden przy drugim, tak żeby wszystko było sztywne i stabilne. Więc jeśli budujesz swoją hobbystyczną maszynę, również nie lekceważ dociskania prowadnicy do bazy od boku. Jedną rzeczą, która bardzo rzuca się w oczy w porównaniu do takich hobbystycznych maszyn, są potężne bloki łożyskujące śruby kulowe i również same śruby kulowe są dosyć duże w stosunku do prowadnic, szczególnie w tych mniejszych modelach obrabiarek. Jako że te maszyny nie posiadają liniałów do sprzężenia zwrotnego, ważna jest bardzo precyzja śrub pociągowych, bo to od niej teraz zależy, jak dokładnie będzie pozycjonowała się nasza maszyna, ale bez obaw. Jest to często stosowane przez różnych producentów i po prostu zdaje to egzamin, a jednocześnie nie podnosi nadmiernie kosztów maszyny. Żeby cała technika liniowa mogła długo i poprawnie działać, potrzebne jest również centralne smarowanie. Dlatego podłączone zostały wszelkie wężyki. Idzie to do pompki centralnego smarowania, są tam ustawione czasy, cykle smarowania, więc operator martwi się jedynie o to, żeby poziom oleju zgadzał się w zbiorniczku, a cała reszta przebiega automatycznie. Żeby przeprowadzić pierwsze testy, musimy jeszcze podłączyć serwosilniki. Łączy się je za pomocą specjalnych bezluzowych sprzęgieł kłowych. I jeżeli budujecie hobbystyczne maszyny, również polecam to samo rozwiązanie. Po prostu się sprawdza. Zanim zaczniemy montować pozostałe peryferyjne urządzenia, najpierw musimy sprawdzić, czy to, co do tej pory poskładaliśmy, działa prawidłowo. Robimy pomiary geometrii, sprawdzamy, czy maszyna się dobrze pozycjonuje. A także uruchamiamy test osi i te osie tak sobie przez dłuższy czas jeżdżą, pracują, po to, by wykryć ewentualne wady. Wrzeciona do tych maszyn produkują zewnętrzne firmy. W zależności od tego, jaką opcję wybierzecie, no możecie mieć zwykłe wrzeciono, takie napędzane paskiem, może być elektrowrzeciono, mogą być różne moce i prędkości, a także typy i rozmiary stożków. Oczywiście może być dołożony system chłodzenia przez środek, jest to ten niebieski element na górze wrzeciona. No i w zależności od tego wszystkiego są też różne sposoby naciskania tego klampa, czyli tego zacisku, co chwyta nasze narzędzie. Siłownik centralnie u góry lub duży siłownik pneumatyczny, który naciska na pompę hydrauliczną, czyli następuje taka konwersja ze sprężonego powietrza na hydraulikę. Jeśli chodzi o magazyny narzędzi, też mamy kilka opcji. Wiadomo, w X5 jest taki śmieszny magazyn do szybkiej wymiany, ale w innych modelach mamy albo z boku, albo taki parasolowy. I z tego co widzę, również przyjeżdża jako gotowy komponent produkowany przez inną firmę. Następnie na całość zakładana jest obudowa z grubej, proszkowo malowanej blachy. Wjeżdżają osłony prowadnic. Dokładane są takie opcje jak transporter wiórów czy odciąg mgły olejowej. Podłączana jest szafa sterownicza i wgrywane oprogramowanie. I tutaj Siemens zrobił bardzo ciekawe prezentacje, w których pokazał, że mimo tego, że systemy są już tak rozwinięte, to oni dalej potrafią to jeszcze optymalizować i jeszcze więcej wycisnąć z tego, co przekłada się nawet na realną prędkość obróbki. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach.
Ja mam jeszcze trochę materiału wideo, będę mógł odpowiedzieć Wam na przykład jakimś shortem. Jeżeli chodzi o jakieś moje uwagi, to ja zgłosiłem właściwie tylko jedną. Odnośnie sprzętu pomiarowego, żeby go trochę lepiej przechowywać, dzięki czemu będzie większe prawdopodobieństwo, że wyniki pomiarów są prawidłowe, a końcowy klient dostaje produkt dobrej jakości. A można to zrobić bardzo niewielkim kosztem, po prostu przygotować jedną szafkę narzędziową, zabezpieczyć te narzędzia przed czynnikami zewnętrznymi i to właściwie wszystko, o co tam się mogłem doczepić. Cała reszta wygląda naprawdę dobrze. Chłopaki używają nawet kluczy dynamometrycznych, więc robią to naprawdę na wysokim poziomie. Dostajemy również za niewielkie pieniądze całkiem przyzwoite wyposażenie, jak sterowanie Siemensa, prowadnice THK czy korpus Schnittbergera. Ale nadal trzeba myśleć zdroworozsądkowo, że pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć, więc jeśli szukacie maszyny, która pracuje w mikronach, to nie liczcie na to, że kupicie o kilkaset procent maszynę tańszą i będzie ona tak samo pracowała. Po prostu trzeba mieć to na uwadze, że jeżeli chcecie maszyny z wysokiej półki, to musicie kupować maszyny z wysokiej półki. Jeżeli chcecie obrabiarki najtańsze, no to musicie pójść na jakiś kompromis. Jeżeli kupicie maszynę rozważnie, to powinniście być zadowoleni. Chociaż starałem się dość dokładnie opisać konstrukcję tych maszyn, myślę, że warto uwypuklić jeden ważny szczegół, mianowicie maszyny X5 i X7. Mimo tego, że tytańsi na tym obrabiali Monel K500 i osiągnęli naprawdę zaskakująco dobry wynik, to są maszynami delikatniejszymi konstrukcyjnie od obrabiarek zaczynających się od numeru X9. Czyli nie mamy takiego skalowania X5, X7, X9, X11, tylko w pewnym momencie mamy taki dosyć duży przeskok, jeżeli chodzi o zastosowaną technologię i użyte komponenty. I choć maszynę należy wybierać przede wszystkim pod względem tego, co na niej chcemy wykonywać, to być może przy tej różnicy w cenie między maszynami X7, X5 a X9 i dalej, warto może rozważyć, czy nie wziąć maszyny trochę na zapas. A cały wyjazd był mega udany, między innymi dzięki fajnej ekipie. Był z nami Adam z Beatą. Jeżeli potrzebujecie zrobić jakiś proces technologiczny, czy zrobotyzować jakąś linię produkcyjną, wbijajcie do nich. Jeśli potrzebujecie zrobić obróbkę jakichś elementów, ogarnie Wam temat Robert. Krzysztof zaopiekuje się Wami podczas zakupów i dowiezie Wasz projekt do końca. Maszyny zainstaluje i uruchomi Wam Mateusz, serwisant o mega dużej wiedzy, no i oczywiście Marcin, bez którego pewnie byśmy w ogóle tam nie pojechali. Osoba mega skromna, ale jednocześnie bardzo ambitna. Wysoko stawia sobie poprzeczkę, ale tematy realizuje krok po kroku z chłodną głową, dzięki czemu m.in. mógł stworzyć z rodziną odlewnię ciśnieniową Virocast, co w polskich warunkach nie jest łatwe, za co mega szacun. Oczywiście ogromne podziękowania dla zespołu Sail, który dał nam możliwość zobaczenia procesu produkcji ich obrabiarek. Dziękuję również marce Hammer, która pożyczyła mi telefon na wyjazd. Potrzebowałem taki, który obsługuje kartę SIM i dzięki ich szybkiej reakcji nie byłem odcięty od świata, miałem kontakt, miałem internet, co jak wiecie za granicą jest bardzo ważne. Chiny bardzo mi się spodobały. Wspaniały kraj, mega sympatyczni ludzie. I muszę po prostu tam pojechać jeszcze raz turystycznie, bo teraz było więcej pracy niż możliwości na zwiedzanie. Ale dla Was to jeszcze nie koniec przygody z Chinami. Pamiętajcie, że w kolejnym odcinku jedziemy do fabryki BMC, będziemy oglądać gigantyczne maszyny do odlewów ciśnieniowych, a potem jeszcze zrobimy sobie live'a. Tam opowiem Wam o naszych przygodach w Chinach, a przy okazji, jeżeli będziecie mieli pytania odnośnie właśnie maszyn odlewniczych czy obrabiarek Sail, to również będę na nie odpowiadał. Póki co, ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, hej!